Jun, terima kasih Kak Joan. Terima kasih Kak Cek, Kak Walu. Terima kasih berkah nggak sengaja. Yuk tidur Rina, ayo aku pamit ya. Hai Kak WM, terima kasih. Jika benar ini cinta, terima kasih Kak WM berkah. Ayo berdiri, kok mirip pasti aku ya. Kameli, terima kasih kita selalu aku pegel deh dari tadi berdiri. Salam, ayo dong. Ayo KF, terima kasih. Aku mulai ngantuk deh. KF, terima kasih KF. Kak Uce, Kak Mel, berkah. Halo Mas, halo betul. Halo Kak Diki. Hai Kak Arif. Ayo deh, terima kasih Kak Yadi berkah. Kak apa nih? Kak resetter. Kak Cirun, terima kasih. Gak capek lep terus. Ya, Kak Yadi, Kak Andrian, terima kasih. Tidur mami ya. Kak Diki, Kak Yadi, terima kasih. Berdiri, banyak yang nonton. Kak Uce, terima kasih. Kak Yadi, terima kasih berkah. Halo, boleh kenal? Boleh. Boleh dong. Mancing yuk, ayo. Hai juga. Kak Sufri, terima kasih. Orang mana? Aku orang Bogor tapi lagi Semarang. Makasih Kak Diki, Kak Arif, makasih. Salam Kak Diki, makasih buat Kak Diki. Ya Rin, iya Kak. Hai Kak Airlan, enggak. Terima kasih Kak Erlangga, Kak Andrea, terima kasih berkah. Kak Asep, Ramana, Osman, Abed, Kak Abed, terima kasih. Kak Akbar, terima kasih Kak berkah selalu, semoga rezekinya lancar. Kakak ganti IP ya, ganti IP apaan tuh? Hai Kak, si Kenel, dia mancing, aku ada apa-apa udah cantik deklarasi kakak, terima kasih. Dalam bobo, iya aku mau tidur tuh. Hai, terima kasih Kak Des. Terima kasih Kak
Samuel sini. Terima kasih berkah Kak. Semoga bisa lanjut. Makasih Kak Jajan. Selalu semoga bisa lanjut. Kak Billy, makasih Kak Billy. Indra, Kak Samuel. Ayo besok mancing Kak. Iya, terima kasih. Itu masih basah. Iya masih basah. Enggak deh. Terima kasih. Hai Kak Jajan. Mancing Kak Indra. Hai. Tigaan. Keong, terima kasih. Makasih Kak Keong Sawah. Berkah. Terima kasih Kak Keong. Siap. Telurnya berapa? Spesial kah? Apa ya? Lagu terakhir ya. Terakhir penutupan. Salam kenal. Pamit ya. Hai Kak Chef, terima kasih Chef Tiawan. Kasih Kak berkah. Aku terdiam diri, cinta kita semakin menepi. Dirimu ku sayangi dengan sepenuh hati. Pamit ya. Hai Kak Chef, terima kasih. Kaki melangkah sesat dan tanpa arah, dan di puncak khayalan dirimu ku harapkan. Namun engkau berubah, tak seperti biasa. Aku terluka dengan ini semua. Hai. Engkau cari pengganti, aku tak pantas engkau miliki. Kita bagaikan langit dan bumi, jauh sekali. Sungguh susah. Hai Kak Decem, terima kasih. Gapai tapi tak mampu. Tidur Kak, udah malam, anakku sudah tidur. Kami ya Kak Jaki, makasih. Sesat dan tanpa arah, dan di puncak khayalan dirimu ku harapkan. Namun engkau berubah, tak seperti biasa. Terluka dengan ini semua. Aku 32. Kak Jajang, makasih berkah selalu. Semoga disini lancar Kak Jajang. Jauh di mata dekat di hati. Dinda apa aja, Dinda mau aku mau off ya. Aku pamit, ini lagu terakhir ya, penutupan kita. Besok kita lanjut lagi. Engkau cari pengganti, aku tak pantas engkau. Terima kasih Kak Sim. Bagaikan langit dan bumi, jauh sekali. Sungguh bukan memilikimu. Kak Sony, Kak Sim, makasih berkah selalu macam. Cinta yang dulu sangat menggebu, hilang berlalu. Apa
Ku tak pantas engkau miliki. Iya, ini lagi nyari jalan apa ya, lagi lokasi baru. Ternyata jalannya tuh curam, makin sempit. Aku kena ranting yang ada kok, ada apa ya, ada durinya gitu. Tapi udah nggak apa-apa kok, udah sembuh. Dulu menggebu hilang berlalu. Hai Kak Fran. Dulu sangat menggebu hilang berlalu. Terima kasih semuanya, berkah selalu ya, semoga isinya lancar, sehat selalu. Makasih yang udah support aku, makasih semuanya, berkah selalu buat kakaknya, sehat-sehat ya. Makasih banget, pokoknya makasih banget udah nemenin aku masak, cuci. Makasih banget buat kakak semuanya ya, berkah selalu buat kakaknya, selamat tidur, selamat beristirahat, amin. Mirip teteh Bogor, hai. Pokoknya makasih banget, izin pamit ya, makasih atas supportnya semuanya, makasih, berkah selalu, berkah. Aku pamit, makasih, pokoknya doa yang terbaik buat kakak-kakak semuanya. Makasih banget, pokoknya aku makasih banget ya, makasih, berkah. Pamit ya, Malaysia Dir, hai. Aku pamit, makasih. Besok live lagi ya, besok kita live lagi. Mirip Teh Ikna, aku Teh Ikna, aku masih Kak Amin. Jangan dulu, pamit dulu gitu ya, hai. Oke, pamit ya. Gapai tapi tak mampu. Pamit, makasih semuanya, berkah. Assalamualaikum, bye-bye. Sungguh